Adam mawhna pen mihing khempeuh in zon kul lo, automatic in kingah thei ahih leh, bang hangin Jesu gupkhiatna zon kul loin automatic in kingah thei lo hiam? Luahsuk mawhna kingah thei napi, bang hangin luahsuk gupkhiatna om lo sese? Hih dotna, dotna hoih mahmah khat hi a, kei zong nidangin ah ka ngaihsutsut, ka ngaihsutsut khat hi in ah, ka dotdot thu khat ahi hi. Bang hang hiam cih leh ngaihsut huai taktak thu khat na na hi. Bang hang ngaihsut huai? Ut in ut ta kei leng, i pian ma kum tul bangzah lai hiam khat in, Adam le Eva in Pasian thu na mang lo uh a, mawh uh a, Pasian thupiak na na mang loin na na palsat uh in ah, huan laizang a singkung singgah na na ne sese uh hi. Tua a nek laitak un leitung mi kuamah piang nai lo hi. Ahi zongin tua amau i thuman lohna hangin ah leitung mi khempeuh, ci, Roma a lian 3 a neu 23na, mi khempeuh mawh khin uh a, Pasian maipha a ngah nading uh kisia, Pasian maipha mu zo lo, cin zo lo, Pasian siangthona cin zo lo hi, ci hi. Tua hi in tua mi masate gel i mawhna hanga leitung mi khempeuh ut in ut ta kei leng mawh hi hang. Mi mawh a suak hi hang. Sang in sang ta kei leng, ut in ut ta kei leng, um zo in um zo ta kei leng, mi mawh a suak mang khin i hi hi. Tua pen mi masate gel i mawhna hang ahi hi. Tua hi leh, a tua mi masate gel i mawhna ong thoihdam ci ni, ong hoih pha, ong bawl pha, mawhna thaman pia a, hoih lohnate ong hoihsak, tua Adam le Eva i khialhna ong bawl hoih ahi Jesu Khazih, leitung mi khempeuh mawhna a puakhia Pasian tuuno, tua Jesu Khazih in mawhna khempeuh puakhia in a omte, a sep ding khempeuh a sep khitte, Pasian hehna thoihdam in leitung mite mawhna khempeuh a sisan tawh sawpsiangsak khitte, bang hangin um in um ta kei leng, i vekin ah sianthosakna, i vekin ah gupkhiatna, tatkhiatna ngah ziau lel lo i hi hiam? Adam le Eva i mawhna ut ta kei leng ei tung ong tung mi, ong tun mi mek dan in ah, Topa Jesu i ong sihna, ong gupkhiatna, bang hangin ah sang ta kei leng ei tungah automatic in ah ong tung lo hiam cih ahi hi. Dothuai mahmah thu mah ahi a, ngaihsuthuai mahmah thu mah ahi hi. Tua hi in hih dotna i dawn theih nadingin ah, a masa in dotna a om mah bangin ah, Adam le Eva i mawhna bangci banga ei tungah ong tung hiam? Bangci bangin ah luah a suk thei i hi hiam cih tua en masa ding hang a, tua i et khit ciangin, tua i leh bang hangin tua Jesu i sihna hangin, Jesu hong gupkhiatna bang hangin automatic a ngah lo mawk i hi hiam, bang hangin up tektek kul se hiam cih tua kikum suak ding hi hang. Tua hi in bang hangin ah Adam le Eva i mawhna um ta kei lehang, sang nuam ta kei lehang, ei tungah ong tung veve mawk hiam cih tawh kisai muhna paipi tamsim bel om in cin, ahi zongin ah tua lakah Lai Siangtho Pasian kammal hi ci-a a um sitsette i muhna a huamin nam nih in kimu thei hi. A masa pen bang hiam cih leh seminal view kici. Tu lamlam ciangin ah seminal view a ci tawh min thak a pia zong om in ah, tuate in ah realism ci. A cihnopna uh pen bang hiam cih leh, tua seminal view ahih kei leh realism a cih pen in ah, tua Adam le Eva in ah Pasian thu mang lo a singgah a nek laitak un, ei leitung mite kuamah i pian nai loh hang, Adam le Eva i pumpi sung a si a sa sungah om khin hi hang. Tua ahih manin ei ngiat i va om loh hang, amau i si le sa sungah om khin ahih manin, ei ngiat in tua singgah a va lo, ei ngiat in tua singgah a va ne tawh kibang hi, ci-in ah gen uh hi. Tuate in ah koi mun teng hong ultungsak diak uh hiam cih leh, Abraham in ah a sanggampa tapa Lot galte in ah galmat a a kaihna uh pan a va honkhia in hong ciah kik ciang a, lampi ah Melkhizedek tawh kituak in ah, a kituah ciangin ah Abraham in tua gal sung pan a a ngah khempeuh i seh sawmsuah seh khat a vekin ah Melkhizedek pia hi. Tua Melkhizedek Abraham a piak laitakin ah Abraham in ta nei nai lo hi. Khat zong nei nai lo hi. Tua zawh bangtan hiam khat khit teh ta khat hong nei in ah, Isaac kici in ah, tua Isaac in ta nih hong nei in Esau le Jacob kici in, tua Jacob in ah tapa 12 hong nei in tuate lakah a lina, tuate lakah a thumna pen Levi hong hi hi. Tua hi in, tua Levi a pian khit teh, tua unaute hong kim uh a, Levi pen a nungsang pekpek ah Pasian in ah siampi dingin ah a teel ahi hi. Tua bangah Levi Pasian in ah a teel ciangin ah bang thu hong om hiam cih leh, Abraham in ah tua Melkhizedek tungah seh sawmsuah seh khat a piak pen a tusawn ci ni, Abraham, Isaac, Isaac, Jacob, Jacob, Levi ci leh Abraham pana khang lina ahi Levi i seh suah piak tawh kibang. Tua Levi i seh sawmsuah seh khat piak in Pasian in ciaptehsak hi ci Hebru a lian 7na sungah kimu hi. Bangci bang hi thei ding hiam? Abraham i sawm a khat piak pen a tusawn i Levi i sawm a khat piak a kisimsak. Bangci bang kisimsak thei? Bang hang hiam cih leh Abraham in tua bang sawm a khat a piak laitakin Levi pen Abraham i khal ah om hi, om khin hi ci hi. Mi a piak khin maw? Piak nai lo. Ahi hang Abraham i si le sa sungah om khin ahih manin, amah ngiat in ah sehsuah a piak loh hang, a pusawn ahi Abraham i sehsuah a piak pen ama piak in ah kisimsak hi. Tua dan mah in ahi seminal view ten hong la suak uh a bang ci uh hiam cih leh, Levi in zong sehsuah pia het lo hi napi, a pu piakna pen ama piak a kisimsak, bang hang a pu khal ah om khin. Tua ahih manin ah leitung mi khempeuh in zong tua singgah i va nek sese lian loh hang, Adam i si le sa sungah om khin i hih manin ei ngiat mah in singgah a va lo a, a va ne tawh kibang hi. Tua hangin ah mawh nei mite i hi a, mawhna ei sungah hong lut, mawh neite, Adam suan le khakte mawhna sungah a site i hi hi ci uh hi. A dang pawlkhatte in bel, seminal view i gendan, tua i gendan hi kei in ah federal headship ci in ah, federal headship cih ciangin ah, ahih kei leh representative zong ci in ah, tuate in bang gen uh hiam cih leh, Adam le Eva i si le sa sungah a om cih sese hi kei in, ahi zong amaute gel pen mi masa hi a, mi khempeuh i tanga ding uh ahih manin, amau a khialh vua leh, mi khempeuh a khial, amau a hoih zo uh hi leh mi khempeuh a hoih zo. Tua hi ding, mi khempeuh tanga ding uh hi. Topa Jesu zong tua dan man mi khempeuh tanga ding hi ci in ah, gen uh hi. Roma a lian 5na sung a neu 12na pan simsuk lehang, tua sungah hong genna limtak i et ciangin ah, federal headship tawh bel tua, Roma a lian 5 a neu 12 pan en suk leng kituak zaw leh kilawm hi. In bangbang hi leh koikoi tawh kituak zaw zong, seminal view dan in ah, Adam le Eva i si le sa sung a na om khin a, ei ngiat mahmah in ah, singgah va ne a, va lo khin a, va ne a, va mawh i hih manin mawh maw, ahih kei leh, ei teng khempeuh tanga a na ding mi masate gel na na mawh ahih ciang tua pana mi ei khempeuh a mawh mawh, a va mawh maw, bangbang bangbang in mawh ta lehang, mawhna pen in hong paikan hi a. Adam le Eva pen amau si le sa sungah i om khin zongin, i om nai kei phial zongin amau pen mi khempeuh tanga mawh ahih manin tua mawhna pen mi khempeuh tungah hong kisuan hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Tua ahih leh bangci a, tua mi masate gel i mawhna pen ei tungah hong tu a, sangin sang nuam ta kei leng, umin um nuam ta kei leng ei tungah hong tu thei hiam? Tua hong tu ahih leh bang hangin Jesu hong gupkhiatna umin um ta kei leng hong tung ziau lel lo hiam cih dotna dawng suak ding hi hang. Hih tengah, tua tawh kisai a diakdiakin ah bang mu thei i hiam cih leh, seminal view te i gen dan hi leh, Adam le Eva i khal sungah om ngiat i hih leh, ei ngiat in i singgah va lo a, ei ngiat in va ne i hih manin ei ngiat a mawh hi hang. Ei ngiat mawh i hih manin ah, ei ngiat mah in ah, tua Topa Jesu i up teh, ei ngiat mah in ah, amah i san ciangin ah mawhmaina ngah pan ding cih theih pah bel hong hi pah hi. A muhna khat, a muhna dang khat ahi tua representative ahih kei leh federal headship a kici. Tua Adam le Eva pen mi khempeuh i tang dinga a na ding uh hi a, amau khialhna hang mi khempeuh a khial cih tua upna i neih a leh zong amau pen midang a om hi nai lo a, mi khempeuh tang dinga a om uh hi a, amau mi khempeuh tang ding, amau mawh limlim uh ahih ciang vua, amau mawhna pen a kiluah suksuk, i pumpi, i si, i sa, i luah suksuk dan mah in ah, a luahsuk i hih manin ah, mite a mawh i hi hi. Ahi zongin, a koi zawzaw tawh mawh hi ta leng, den a i gen seminal view danin a mawh hi in hi ta lehang, federal headship danin a mawh hi phial ta lehang, ei a kihel kha veve. Seminal view hi leh ei ngiat in va ne, federal headship hi leh ei ngiat i hih loh hangin ah, tua mi masa tegel na mawh ahih ciang tua mawhna i si le sa, mawhna i pumpi a luahsukte i hih ciangin, tua ahih ciang ei ngiat bel a kihel, a ki-ong paikan kha hi cih tua mu thei hi hang. Tua hi leh bang hangin Jesu hong gupkhiatna thakhat thu ah ahih kei leh automatic a ngah lo i hiam cih leh, Jesu Khazih tawh mimal si le sa vai ah i kizopna om lo hi. Adam le Eva a khalgui vuah i om khin zong ahih kei leh, amau om, i om nai kei zong amau na na mawh in, amau mawhna pumpi ci le sa a luah suksuk i hih man kipaikan hi hang. Si le sa nei uh, amau si le sa tungtawn a a piangte i hih manin kipaikan hi hang. Jesu Khazih ahih leh ama si le sa tawh ei i kinaina khat beek om lo hi. I kipaikanna khat beek om lo hi. Tua ahih ciangin, Adam le Eva luahsuk mawhna i luah ziau danin ah, Jesu hong piak ding gupkhiatna um tak kei leng kingah ziau thei lo. Ci le sa ah i kipaikanna om lo. Tua hi leh bangci banga kipaikan thei ding cih Lai Siangtho in hong hilhna ah, tua Jesu Khazih Pasian Tapa a um mi khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna ngah nading ahi hi. Tua Pasian in Tapa khat bek hong piak a umte in ah Pasian tate cih theihna za a ngah uh hi ci. Upna. Upna tawh tua Jesu Khazih tawh si le sa, sa khat suak thei, pum khat suak thei. I leitung ci le sa peuhmah bel i kizopna om vet lo. Ahi zongin amah um lehang, amah upna tawh, ama pumpinate, ama si le sate suak i hih manin ah, tua hangin amah i upte ama hoihna hong kisilhsak a, ama dikna hong kitangsak a, ama siangthona tawh hong kituam a, midik, mi siangtho, mi hoih, Pasian tate a suak hi hang. Ei hoihna, ei deihna, ei dikna kihel lo hi. Ahi zongin ah Pasian, Topa Jesu i hong tuamna hangin ah ama dikna, ama siangthona, ama hoihna teng a ngah kha i hi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, bang hangin ah luahsuk mawhna tawh mawh in, luahsuk mawhna luah napi hangin ah gupkhiatna luah ziau lo i hiam cih leh, luahsuk mawhna en lam en lehang, a mawh masate tawh si le sa lam khat teitei tawh i kizom hi. Ahi zongin Jesu Khazih tawh si le sa i kizopna om lo hi. Ahi zong amah i upte si le sa tawh i kizom pana, tua si le sa tawh i kizopna tungtawn in ah, ama siangthona hong kipia, ama dikna hong kipia, ama hoihna hong kipia in ah, tua hanga gupna a ngah i hi hi. Tua hi in gupna i ngah theih nading, Jesu siangthona, Jesu hoihna i silh theih nading, Jesu dikna i tan theih nadingin ah lampi dang khat beek om lo a, tua lampi in ah Jesu Khazih i Honpa le i Topa ah i san ding, i up ding ahi hi. Tua upna bekin Jesu Khazih tawh hong kizomsak hi. Tua upna bekin Pasian hehna thoihdam a Pasian tawh hong kilemsak hi. Tua upna lo ngal lampi dang khat beek tawh Jesu i gupkhiatna i ngah theih nading lampi om lo hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n tan ciat ding hong hisak ta hen.